Сумщини, Харківщини, і це дуже важливі кроки, дуже важлива операція, всі ваші дії. Volodymyr Zelensky masih berambisi untuk mendorong Ukraina menjadi anggota aliansi pertahanan NATO. Ia yakin Ukraina masih dapat mewujudkan ambisi tersebut meski pemerintahan Presiden AS, Donald Trump, menentang keinginan Ukraina. Sebelumnya, Trump mengecam Zelensky pada awal minggu ini, dengan mengatakan, dia ingin menjadi anggota NATO. Ya, dia tidak akan pernah menjadi anggota NATO. Namun, Zelensky menegaskan ia belum menyerah pada ambisinya yang sudah lama untuk bergabung dengan blok yang dipimpin AS itu. Hingga Kiev menjadi anggota NATO, Ukraina harus diberikan jaminan keamanan seperti NATO oleh negara-negara barat yang mendukungnya. Utusan Kremlin, Kirill Dmitriev, mengatakan posisi pemerintahan Trump mengenai keanggotaan Ukraina di NATO sejalan dengan pandangan Presiden Rusia, Vladimir Putin. Ia menyatakan Putin menginginkan perdamaian permanen di Ukraina dan ia secara terbuka menyuarakan beberapa syarat untuk itu. Utusan Rusia itu juga ditanya apakah Rusia akan terus melakukan agresi terhadap negara lain jika perjanjian damai mengenai Ukraina tercapai. Dmitriev menuduh Ukraina melanggar gencatan senjata energi. Ia juga menyatakan Rusia tidak meminta Amerika Serikat untuk mencabut sanksi sebagai bagian dari negosiasi untuk mengakhiri perang. Sebelumnya, Dmitriev berada di Washington untuk berunding dengan pemerintah AS mengenai pembentukan dialog antara AS dan Rusia, dan AS telah mencabut sanksi terhadapnya atas kunjungannya. Харківщини, і це дуже важливі кроки, дуже важлива операція, всі ваші дії дуже важливі. За ці місяці витримки дякую за реальний героїзм ваших побратимів. Хочу вас подякувати і нагородити, маю честь сьогодні зробити це особисто. Дякую за службу, слава Україні. Страждали. Загалом за одну тільки минулу ніч було 78 ударних дронів, із них 56 шахедів. Сьогодні ж у Херсоні новий цілеспрямований удар російського FPV-дрона по об'єкту енергетики, по Херсонській ТЕЦ. Такі удари не можуть бути випадковістю. Росіяни знають, що це саме об'єкт енергетики і що такі об'єкти мають бути захищені від будь-яких ударів згідно із тим, що Росія пообіцяла американській стороні. Всі російські обіцянки закінчуються ракетами і дронами, бомбами чи артилерією. Дипломатія для них – це пусте слово. І тому потрібен тиск, достатній. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.